dilaksanakan dengan baik, dengan tuntas, sehingga beliau menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan tersenyum. Karena orang-orang di dunia ini ibaratnya orang merantau. Nah, ketika menghadap Allah, kembali kepada Allah, itu namanya sama dengan kita ibaratkan pulang kampung. Orang pulang kampung itu ada dua kemungkinan. Ya, ada kemungkinan senang, ada kemungkinan sedih. Sama dengan kita yang merantau nih. Orang pulang kampung itu ada dua kemungkinan, bisa senang, bisa sedih. Kapan dia senang? Ketika sudah mempunyai bekal yang banyak. Ya. Begitu di perantauan dia berusaha dengan baik, mengabdikan diri dengan baik, mencari nafkah dengan baik, sehingga ketika jadwalnya pulang kampung dia senang, bahagia. Karena sudah punya bekal yang banyak dan dia sudah menuntaskan semua aktivitas pekerjaan yang dijadwalkan, ditargetkan selama berada di perantauan. Begitu juga dengan ibu. Selama beliau berada di dunia ini, beliau sudah menyelesaikan semua tugasnya, sehingga beliau pulang menghadap Allah sudah keadaan radiyatan, sudah ridho, sudah ikhlas, karena perjuangannya sudah selesai dan juga bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah selesai. Yang kedua, ada orang yang pulang kampung itu nggak suka, nggak senang. Biasanya yang pertama karena tugas selama di perantauan belum selesai. Kalau dia sebagai seorang pekerja, beliau sebagai seorang karyawan, beliau sebagai seorang yang ditugaskan untuk memegang perusahaan, yang beliau lakukan itu belum selesai, sehingga pulangnya itu nggak suka, nggak senang gitu. Ya pulang deh. Itu yang pertama. Yang kedua, biasanya bekalnya belum banyak. Udah suruh pulang aja, belum punya duit buat pulang kampung gitu kan, nggak suka gitu untuk pulang kampung. Biasanya seperti itu. Nah, kondisi seperti ini kenapa dia seperti itu kejadiannya? Karena selama dia berada di perantauan tidak memikirkan hari esok, yaitu bekal untuk menghadap Allah, bekal untuk kembali ke kampung halamannya. Jadi dia berfoya-foya biasa saja, tugas-tugas biasa saja, tidak pernah berinvestasi, menabung untuk masa nanti pulang ke kampungnya, yaitu kalau orang hidup adalah kampung yang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, yang orang nggak suka dengan pulang kampung adalah karena terlalu cinta dengan dunia. Ya kalau pulang nanti pekerjaan gimana, ya kalau pulang nanti gimana gitu kan. Begitu juga dengan orang yang di dunia, dia merasa masih kepengen terus hidup di dunia untuk mengabdikan diri, untuk berjuang mencari nafkah sebanyak-banyaknya, sehingga ketika ada panggilan pulang kampung dia nggak suka. Begitu juga kita di dunia itu semua merantau. Bisa pulang kampung senang, bahagia ketika bekalnya banyak, tugasnya sudah dijalankan dengan baik, tidak terlalu hobi dengan pekerjaan. Tapi ketika semua itu kita tidak bisa menjalankan dengan baik, maka kita mau menghadap Allah sedih. Makanya kalau kita lihat orang-orang mau meninggal itu ada dua. Ada yang meninggal dalam keadaan tersenyum, ada yang meninggal dalam keadaan kayak orang ketakutan. Makanya sering kita lihat orang mau meninggal itu matanya ke kanan, ke kiri, ke atas, gelisah gitu kan. Nah ini ciri-ciri orang yang pulang kampungnya nggak suka. Bisa jadi karena itu tadi bekalnya belum banyak, dia masih kepengen terus mencari bekal sebanyak-banyaknya, dia menyesal di situ. Dia di situ baru menyesal karena merasa belum berhasil selama hidup di dunia ini, sehingga pas mau meninggal dia dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia gelisah karena menghadap kanan, menghadap ke kiri, nggak mau seakan-akan. Itu seperti itu. Jadi mudah-mudahan Ibunda Ustazah Hajah Ruqayyah pulang kampung dalam keadaan tersenyum, karena tugas semasa beliau hidup di dunia telah beliau laksanakan dengan baik, telah beliau sukseskan dengan baik, sehingga beliau menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala tersenyum, bahagia karena tugas di dunia sudah dilaksanakan dengan baik. Dan juga mudah-mudahan keluarganya yang ditinggalkan diberikan kesabaran, keikhlasan,
Ini keputusan dari Allah Subhanahu wa taala, dan sudah barang tentu bahwa keputusan dari Allah adalah keputusan yang terbaik. Dan ketika kita dipanggil Allah Subhanahu wa taala, kita dalam keadaan husnul khotimah, bahagia, senyum. Oleh karena itu, yuk sebelum kita dipanggil Allah nanti dalam keadaan gelisah, ketakutan, khawatir, dari sekarang kita evaluasi. Ini yang masih hidup, ya. Kita evaluasi, sudah banyak belum sih ongkos kita untuk menghadap Allah? Bekal kita sudah banyak belum sih? Sudah nggak kita mengerjakan perintah Allah dengan baik? Ya, pertama, sebagai manusia, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sudahkah kita tugas dengan baik? Kemudian yang kedua, sudahkah membawa bekal yang banyak? Yang ketiga, sebagai orang tua, sudahkah mendidik putra-putrinya dengan baik? Sebagai istri, sudahkah menjalani tugas dengan baik atas suaminya? Kemudian sebagai manusia biasa, sudahkah menjalankan tugas dengan baik terhadap tetangga dan juga lingkungannya? Ini yang kita harapkan, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga nanti ketika naza ruh dicabut dari raga kita, kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Orang meninggal itu ada yang susah, ada yang gampang. Kemarin sekitar seminggu yang lalu, ada pengurus Masjid Darussalam meninggal itu dalam keadaan lagi duduk di atas motor, ya, lagi jalan habis sholat isya. Dia kebetulan bapak-bapak rajin puasa Daud. Siangnya puasa, maghribnya sholat jamaah, isyanya sholat jamaah. Habis sholat jamaah pergi mau mengunjungi teman yang sakit. Mau mengunjungi teman yang sakit, jalan ke Jalan Dewa. Dia pergi pakai motor, di Jalan Dewa motornya berhenti, taruh dia kepalanya di motor, langsung meninggal di situ. Tanpa ada sakit, tanpa ada jatuh sama sekali. Begitu dikerumutin orang banyak, lalu tahu-tahu ada salah satu mu'alaf yang mengatakan, oh ini orang Darussalam, baru diantar ke Darussalam dan dibawa ke rumah sakit, ternyata sudah tidak ada. Nah, ciri-ciri orang beginilah yang meninggalnya itu ikhlas. Karena dalam satu gambaran, sakitnya orang yang dicabut ruhnya, ya, ketika ada seorang alim yang meninggal setelah dikuburkan selama 300 tahun, ya. Ada orang meninggal dikuburkan selama 300 tahun, kemudian setelah 300 tahun mimpi bertemu dengan murid yang masih hidup. Jadi murid yang masih hidup itu mimpi bertemu dengan guru itu yang sudah meninggal. Dia bercerita, wahai guru, apa yang Allah berikan kepada Anda? Dia mengatakan, alhamdulillah Allah berikan kepada saya nikmat yang lebih banyak sekali. Saya di sini bagikan hidup di surga, ya, karena sekarang belum ada orang masuk surga, makanya disebutkan raudhah min riyadil jannah, pertamanan daripada taman surganya, yaitu alam kubur. Terus apalagi yang Anda masih rasakan sampai hari ini? Apa kata gurunya? Wahai muridku, ketahuilah, selama 300 tahun saya berada di alam kubur ini, yang masih terasa adalah bekas sakitnya ruh yang keluar dari jasad saya. Jadi 300 tahun sakitnya itu masih nempel di badannya ketika ruhnya itu dicabut. Sehingga ruh yang dicabut itu sangat sakit sekali, sampai Rasulullah menggambarkan seperti duri yang ditarik keras-keras dari gulungan kapas. Ya, ada gulungan kapas di keranjang, kemudian dimasukin duri, kemudian ditarik sekerasnya. Itulah digambarkan oleh Rasulullah sakitnya mati. Atau paling tidak ada gambaran yang lain adalah seperti leher kita digorok pakai gergaji. Digorok pakai gergaji, itulah paling tidak gambaran orang yang meninggal. Tapi kemarin ada salah satu jamaah kita yang meninggal itu mungkin tidak merasakan itu, karena dia kondisinya di atas motor dan dia langsung tidak merasakan, tidak ada gejolak-gejolak yang kita bisa bayangkan lah. Itulah yang kita harapkan, mudah-mudahan nanti ketika kita dipanggil Allah Subhanahu wa taala, kita dalam keadaan husnul khatimah dan kita telah menyukseskan semua tugas kita di dalam dunia ini. Mari kita bersama-sama kita berdoa. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala khataman Al-Qur'an, pahalanya kita limpahkan. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala kita sampaikan kepada almarhum Mbah
Ibunda Ustadzah Hajah Ruqayyah yang telah dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diampuni segala dosa-dosanya, diterima semua amal baiknya. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salihah ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Fatihah yang kedua, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala buat keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran, ketabahan, keikhlasan dan menerima keputusan dari Allah Subhanahu wa taala dengan ridha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yang ketiga, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala bacaan surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesabaran, keikhlasan, umur yang panjang, mampu mendidik putra-putri kita dengan baik sehingga menjadi putra-putri yang soleh dan solehah, sebagaimana doa yang sering kita baca, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Jadikanlah keluarga kami menjadi keluarga yang menyenangkan, waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah keluarga kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sekali lagi kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon surat Al-Fatihah kepada keluarga besar kita semuanya yang mungkin lagi kurang sehat, diberikan ujian oleh Allah, baik kesehatan jasmani, rohani, dan juga termasuk kesehatan ekonomi kita. Mudah-mudahan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, digantikan dengan yang terbaik. Dan ananda kita Raihan dalam kondisi kurang sehat, dalam kondisi sakit. Allahumma rabban nas mudhibul ba'sa ishfi anta syafi la shifa illa shifa. Semua kita mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diganti dengan kesehatan yang terbaik. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khataman Al-Quran kita pada siang hari ini biasanya kita lanjutkan dengan membaca dari surat Ad-Duha sampai An-Nas. Namun kalau dari Ad-Duha sampai An-Nas terlalu panjang, mungkin kita agak singkat dari hari ini. Kan itu udah dibaca ya, tadi yang baca juz 30 siapa? Udah dibaca ya sampai selesai ya. Kita baca dari surat Al-Kafirun ya bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. أفضل ذكر فلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وصلى إلى الله واجعل من عبادك المغفورين غفر الله لهم جميع المسلمات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mohon kepada Ustaz Herman untuk memimpin doa. Mari ibu kita sama-sama berdoa. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita khususkan
kepada almarhumah Bunda Ustazah Just Ruqayyah, kita doakan beliau mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosanya, Allah terima segala amal ibadahnya, dan mudah-mudahan beliau Allah tempatkan dalam naungan syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan kita semua yang hadir pada siang hari ini yang mendoakan kita semuanya, mudah-mudahan kita semua termasuk min ahlil jannah, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahli wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ya Allah salamatan fid din fid dunya wal akhirah wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa taubatan qabla al maut wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina ya Allah fi sakaratil maut. Allahumma hawwin 'alaina ya Allah fi sakaratil maut. Allahumma hawwin 'alaina ya Allah fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu 'anha. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu 'anhum ووسع قبرهم واجعلهم قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا يا الله ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالقبول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. غفران الكريم الحمد يا رب الراحمين. اللهم بحق الفاتحة وبشر الفاتحة وبكرامة الفاتحة وبالشفاعة الفاتحة وبمعجزة الفاتحة افتح لنا يا الله أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الصحة والآفية وأبواب الرزق والحلال وأبواب الجنة وأبواب القوة يا فارج الحم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terima kasih kepada para Ustaz Haji Abdul Majid, para Ustaz Arman Hasan, para Ustaz Lutfiana, Kakanda Jainin, dan juga Dalut Jannah dan ibu-ibu semua yang hadir yang sudah memberikan hadiah kepada orang tua kami. Mudah-mudahan khatamul Quran kita ini sebagaimana tadi disampaikan oleh Al-Mukarram Ustaz Abdul Majid, kalau bisa kita mengadakan rutin. Saya bersedia Bu, mudah-mudahan kalau memang ibu-ibu untuk khataman ini mau dilanjut. Ya, alhamdulillah saya bersyukur dan berterima kasih. Dari saya cukup sekian. Sekali lagi mohon maaf apabila dalam penerimaan dan jamuannya kurang berkenan. Saya mohon maaf dan terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan ini menjadi satu pahala ya untuk ibu-ibu semua, dan juga hadiah ini semoga tersampaikan untuk orang tua kami, Ibunda Rokaya dan Ayahanda Bapak Sucipto dan semua. Barangkali ada dari kakak saya yang ingin disampaikan, untuk itu dipersilakan dengan segala hormat Kakanda Jainin Sumatini. Sallu ala Muhammad. Mic-nya kayak orang mau gak bernafas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Yang saya hormati sahibatul bait, yaitu adik saya Hajah Darlela Sucipto beserta keluarganya. Yang saya hormati adik-adik saya Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Abdul Majid, juga adik saya Al-Mukarram Al-Ustaz insyaallah Haji Hermanto Al-Husain beserta keluarga. Juga adik saya Al-Mukarram Ustaz Evi Masamba, Evi Ustaz Evi. Juga ibu-ibu para asatid, ada Ibu Sri, terus ada juga Al-Mukarramah Ustazah Ibu Sri, juga Al-Mukarramah Ustazah Hajjah Ami ya, Ibu Cia, juga terutama adik dari ibunda saya, yaitu Ibu Yoyo, Ibu Masuro, juga Ibu Masito yang berhalangan hadir karena beliau sedang sakit. Kita doakan mudah-mudahan Allah segera angkat penyakitnya, diberi kesembuhan yang sempurna agar bisa beraktivitas kembali seperti biasa. Juga kepada para asatidz yang tidak saya sebutkan satu persatu, kepada jamaah Ar-Ruqyah, mudah-mudahan kita semua yang hadir pada hari ini insyaallah mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Juga adik saya tercinta